Tipra Motha phainairokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarwi Tipra Motha phainairokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Maharaj long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. BJP yakarwi Tipra Motha phainairokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarwi Tipra Motha phainairokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Maharaj long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live. Robibar, June 2023, 47 Ambassa constituency ni bisingo mo 47/53 booth nong center, Chandramani Ruajapara. Oro tini BJP yakarwi chini Tipra Motha o 14 family, 37 voters BJP yakarwi Tipra Motha o tini joining rikha. Sara Tripura bono tabuk Tiprasarok saimano. Je BJP IPFT sorkar 5 bosor already borokni sorkar thangkha, tabo haino hai 2023 o BJP sorkar, BJP IPFT sorkar 3 mas choli tongo. Kintu borokni protisruti je rimani, je Tiprasarokni bagwi protikti goli goli lama blacktop khai rinai, twi rinai, current ni sep sap khai rinai, chakri rinai, kunu Tiprasarokni jwngjal wngglak, chini BJP sorkar phaikha hwnkhe Tiprasarokni somosya somadhan wngnai hinwi je borokni protisruti abo tini kaisabo plan palon khaiyani bagwi tabuk Tiprasarokbo sai mankha je BJP sorkaro tongwi chini Tiprasarok teibo kulugwi thangnai hinwi siwino tini o Chandramani Ruajapara o BJP yakarwi Tipra Motha o phainani baidhyo wngkha. Abono chwng sanani muchungo, o 47 Ambassa constitution ni bisingo je petua setua koyekjon BJP netarok borok je samani phainai hinwi borok je samani abono chwng challenge rio. Chwng nukha thangnai 19 tarik 6 mas 2023 o Chandramani Ruajapara o no BJP petuarok phaiwi chini Tiprasarokno thokaiwi oro joining rimani 11 family 28 voter je hinmani abo o jagano chwng tini bachawi o Chandramani Ruajapara 47/53 booth nong center o tini gilama BJP yakarwi chini Tipra Motha jugdan rikha. Abono srai wngnai kunu somoi o 47 Ambassa Tipra Motha srai wngglak, othocho 3 mas bisingo sara o 47 constitution bisingo BJP khotom wngnai, abo chwng challenge ri kok sao. Karon o 47 Ambassa chwng sai mano chini Tiprasarok kwrak khaino tongo, Maharaj no hamjago, ekmatro permanent solution, constitutional right, chini odhikar, chini manthai, ekmatro rimannai chini Maharaj no hinwi borok trust tongo Maharaj ni sakao. Aboni bagwi chwng challenge ri sao BJP jara kormi rokno, norok husiar tongdi, chini Tiprasa rokno PMAYG nok rang second installment daya hinwi sikriwi, lama swnam riglak hinwi sikriwi, pun rinai hinwi phemlogwi, tok rinai hinwi phemlogwi, a din kwrwi kha tabuk Tiprasa rok oro jara Chandramani Ruajapara tongnai lukorok borok bo saimano eto bukkaya. Aboni bagwino tini sapta kaisa bisingono chwng palta jobab rikha, abo chini Tipra Motha oro great successful wngnai. Aboni bagwino thangnai Bidhan Sabha agebo je ang talk show o samani oroni Ang to age to CPM se khaio. To CPM khaima to, abo to aro pore to BJP hini phaikha. To 5 bosorni upor wngkha BJP phaimani. Ang ta BJP bo thaniya. Agini kok to CPM khai tongo. Nwng tini phaimani, o Tipra Motha phaimani karon tomo? De. O jang to kono sujug subida roya chini je bongni dabi je bongni kok je samani oboni dabi bongni puron khaiya hingke. Acha. Mungsa hamjakya hingke to phaikha tai jang se. Obo se tini to chwng dol je mane gothon khai chwng bo. Oro khai chwng hamjakliya. Mane chwngno kono kono sujug subida rwya, chakri nokri kono line kwrwi, twi kaham, yo kono kisu school porjonto kwrwi chini aro, GB school porjonto kwrwi kho. Hingke aswk din chwng nai phaikha, aswk bosor. Hingke tak to bo kono subida maya hingke to rijang phaikha ta chwng. Aswk nan kowal tama. Thik ase.